¡Viva Saboya! Los Sonidos del Ancestro es un proyecto que surge de la necesidad de llevarle a nuestros estudiantes, a nuestros chicos, la música colombiana. Tenemos una variedad gigantesca de culturas y por supuesto de músicas en nuestro país que nuestros chicos desconocen. Y lastimosamente los diferentes actores de la comunidad educativa no nos estamos ocupando de mantener vivas estas músicas. Fat, fat, nice, nice, sweet, sweet, big, big, fat, fat, young girl like it, old lady like it, she don't like it, I don't want it, banana duro, banana tieso, banana perverso, banana travieso. Cada grado escogió su eje musical, es decir, su pequeña región para estudiar. Después de escogerla, le pusieron un nombre, y a estos nombres les crearon logos. Estudiaron los aspectos geográficos, económicos, sociales y por supuesto culturales de cada uno de los ejes que les correspondió. ¡Cumbia! Danza de la región Caribe, donde las mujeres con sus polleras cautivan a los hombres. ¡Cumbia! Los grados sextos se ocuparon de todo el Caribe y los grados séptimos se ocuparon de los llanos.
Este proyecto no estaba pensado para la no presencialidad. Sin embargo, nos ha brindado unas oportunidades tremendas para que los chicos se acerquen a sus familias y encuentren en ellos un apoyo para el desarrollo de todas estas actividades. Esta actividad tan maravillosa de las danzas, que nos permitió ver cosas tan especiales en nuestros estudiantes, solo fue posible gracias a la transversalización de actividades con educación física, al trabajo del profe Liberto, que con sus hijos realizó unos tutoriales maravillosos. El bombo que está tocando, uno está replicando, marimba ya está bombeando, las voces están calentando. Prepárense bailadores que esta fiesta ya se formó. Prepárense bailadores que este arrullo ya se prendió. De esta manera hemos logrado que los chicos se acerquen un poco más a su cultura, escuchen sus músicas, averigüen sobre las regiones y se interesen un poco más por toda esta gran diversidad que tiene nuestro país. El grado octavo se ocupó de todo el Pacífico y el grado noveno de nuestra región, del eje cafetero y Antioquia. Oiga, hombre Pedro, ¿y a usted por qué le dicen Satanás? ¡Oh, a usted le dicen el chivo negro! Claro, porque es que se lleva todas las viejas chismosas, compadre. Satanás es un negro, yo lo conozco, yo lo conozco. Tiene cachos y cola y es más bien tosco, y es más bien tosco. A veces se presenta como un buey y otras como un marrano, como un perro, como un gran señor. Y le gustan las viejas que son muy habladoras y que tienen la lengua más larga que un guaral, que quitan honras y hablan de sus maridos y que en vez de hacer bien hacen mal. Llévatela, negrito, llévatela, Lucifer. ¡Claro! Llévalas al infierno y hacerla tapa vender. Llévatela, negrito, llévatela, Lucifer. Llévalas al infierno y hacerla tapa vender. Llévatela, Ignacio, llévatela. Oiga, mija, está muy enfurecida. Ahora ya que conozco el diablo, se lo echo, mija, se lo echo, yo le echo ese negro. Es rico y poderoso, tiene mujeres, y es muy afortunado en sus quereres, porque tiene una gracia sin igual, y es muy caritativo, es alegre, buen mozo y formal. Y si a mí me dijera, vamos Darío, yo a él le contestara, arranque mijo, pero me da dinero pa' mi mujer, porque a ella le quedan muchos buchones pa' mantener. Llévatela, negrito, llévatela, Lucifer.
Llévalas al infierno y hacerlas hasta para vender. Llévatelas negrito, llévatelas Lucifer. Llévalas al infierno y hacerlas hasta para vender. A esta negra sí me la llevo, oye. No para el invierno, pero sí me la llevo para otra parte, compadre. Además, los chicos han trabajado en su vestuario, han hecho modelos a escala, han hecho modelos de instrumentos, han pintado los instrumentos, han hecho cuadros para exponerlos, y eso es lo que sigue: grabar las exposiciones y compilar toda esta maravillosa experiencia en un video para cada uno de los subproyectos que nos muestre todo lo que los chicos lograron trabajar.